persiapannya menjaga kesehatan, menjaga fisik pasti. Dan mempersiapkan materi juga. Ya. Betul. Dan sebenarnya kita baru ini ketemu mempertemukan kita susah ya. hari ini, Baru hari ini ketemu. bisa ketemu. Sehari doang latihan ya. 3 job semua. Amin. Makanya hashtagnya kan gak nyanyi, uang kembali. Nah, bener. Jadi pastikan kalian nyanyi, harus nyanyi. akan ada kolaborasi kita Ada 3. bertiga band ya, tiga band. Di atas panggung dan ini pertama kali. Tapi kalau band memang di 2000-an tuh kayak banyak band bermunculan, terus banyak hits yang ada di radio atau dimanapun yang orang dengar tuh kayak banyak dari band-band ya. Betul. Di era itu ya, di 2000-an itu. Gadis, pilihlah diriku, karena aku memang sempurnaku. Bukan Tiga band ini memang Iya mantap makanya. Tapi ya untuk pertama kali kita bareng, ya kayak gue ngeliat The Massive, ngeliat Yovie Nuno, ya happy sih gitu. Mesti untuk adjustmentnya nggak perlu lama ya. Jadi udah tinggal ngalir aja gitu. karena skill-skillnya memang tidak perlu diragukan lagi ya. Iya. Cailah. Skillnya yang ini di belakang gimana? Maksudnya kita Skill. Oh, skill. Sombong nggak jadi. Dua band ini salah satu mereka adalah band-band yang gue dengerin juga lagu-lagunya dari masa remaja ya. Di era Yovie Nuno yang lama juga itu banyak lagu hits kayak Indah Ku Ingat Dirimu itu salah satu lagu yang dulu sering didengerin. Kalau Samsons, The Massive punya cerita yang sangat kita nggak mungkin lupa karena waktu itu kita sempat ada ikut kompetisi band tingkat nasional dan waktu kita di announce menang saat itu aku bawain lagunya Samson yang dengan Nafasmu. Serius lu? Iya. Di tahun Gokil. 2007 jadi ini kayak balik lagi mengulang Reminiscing ya? Iya, memori ya. Samson menjadi salah satu band yang menjadi saksi kita juga waktu masuk ke industri sih. Lagu Apa? yang paling gue suka Luluh. Itu dalam. Rindu Setengah Mati juga dalam, Pak. Dalam banget. Iya kan? Kalau dengerin terus nggak setengah mati total. Meninggal ya. Meninggal. Yovie Nuno juga sama Indah Ku Ingat Dirimu itu adalah salah satu lagu yang hits pertamanya ya, gitu ya? Iya, Kalau nggak salah kan? Itu juga Klipnya lagu gue inget banget tuh yang pegangan tangan ya Iya. dari belakang. Iya, Itu mantap sih. Jadi tuh banyak nilai nostalgiknya gitu yang kita harapkan juga ntar kalian ngerasain. Nah kalau kalian gimana? Ini mungkin beda kali ya. Kalau misalnya gue sendiri sih lagu-lagu dari Massive sama Samson ini nemenin saya selama masa remaja. Anjir. Bener kan? Sampai sebenarnya tuh kok saya yang ceritain ya kan. Jadi gue tuh dulu ya. Fun fact sebenarnya gue tuh dulu pernah nge-backingin salah satu lagunya The Massive. Dan sekarang bisa jadi satu panggung lah. Luar biasa. Itu jalan Tuhan, makanya mimpi tuh jangan pernah takut untuk bermimpi, guys. Jadi ada satu lagu yang benar-benar nemenin gue di masa remaja gue. Kalau misalnya Samson tuh Diam Tanpa Kata, kebetulan juga The Massive, sorry. Tuker. Ya, sorry, The Massive itu Diam Tanpa Kata, gue suka banget lagunya. Dan kalau Samson itu adalah Kenangan Terindah. Siapa yang nggak tahu lagu itu? Kenangan Terindah gue juga top. Kalau lu, Ciko? Di eranya abang-abang ini udah ngeband, saya masih sekolah. Jadi itu yang menghiasi. Ini udah ngomongin umur kita ya. Kita pasrah. Jadi Bayangkan kan, gue masih sekolah dulu udah nge-backing bapak ini. Jadi ini yang menghiasi cerita-cinta saya di masa remaja gitu. Jadi Terima kasih sekarang banyak suatu untuk kebanggaan. abang-abang Dan ini. Samson dan Yovie Nuno juga. Jadi akhirnya sekarang saya ada sepanggung sama mereka, ini suatu kebanggaan yang nggak pernah tergantikan. Ya kebanggaan kita sama-sama. Iya, betul. Jarang terjadi kan, maksudnya band seangkatan bisa satu panggung dan kolaborasi. Latihannya seru banget dan mudah-mudahan kita juga bisa memberikan yang terbaik untuk Amin. teman-teman semua yang datang. gadis, tinggalkan kekasihmu karena andaikan saja kau tahu aku selalu
Wey. Apa ini? Para maling-maling cemilan. Mau begitu? Oh enggak, gua kan di bawah tuh. Oh ini nih kaosnya nih. Jadi kita habis itu soundcheck GR jam 4 GR bareng. Oh ini crossover SU. Habis itu kita awali dengan bismillah. Amin. Oke. Berarti sebenarnya sih jaga-jaga gue jangan terlalu maju aja ya. Kalaupun gue lupa, gue batasin itu aja. Ya kayaknya sih. Ya kan? Tapi kalau misalnya di sini masih aman kan? Di Di sini masih aman kan? Iya. Bang api yang 20 detik yang di depan kan. Gua balik gua di tengah terus kok. Agak mundur aja, udah nyala agak mundur aja. Aman posisinya. Remnya kan aktif sekali. Oh, berarti ntar dicobain boleh ya? Mantap makanya. Kita cobain karena akustiknya beda banget. Oke. One, two, three, bring the beat back on. Mantap. Suaranya mantap banget. Wis, terima kasih. Acaranya mantap. Ini acaranya mantap-mantap. Panggungnya mantap, gede banget, lihat. Ini pertama kali gue pribadi nyanyi di ruangan ini. Biasanya datang ke sini nonton orang, tapi sekarang ditonton, luar biasa. Terima kasih NLA udah ngajak Samson, semoga sukses ntar malam. Amin. Amin. Sesudah interlude ada ref kan? Ini pas bawah lah di situ sama nanti terakhir. Ye, engkau bunga jiwa, ini agak panjang. Gua tutup. Itu di bunga jiwa. Aku sangat sayang kamu. Terakhir tuh Rian akan ngundang dirinya. Undang dua-dua. Nah, itu sekalian buat bridging, buat masuk kan, buat masuk pemain semua. Kara juga. Thank you. Terima kasih. Ya. Masih aja. Masih sama ya kan. Halo. Prompter aman, prompter aman. Ada 3. Kemarin lu nyanyi juga sini ya? Dadakan siang baru kabarin. Bawain lagu Noah. Tadi 2 lagu. Itu pas menjelang konser, terus lagu. Cek. Saat terindah, saat bersamamu, begitu lelapnya aku pun terbuai. Sebenarnya aku telah berharap untuk memiliki dirimu selamanya.
Segenap hatiku luluh lantak mengiringi dukaku dan kehilangan dirimu. Cek cek. Vokalis Samson. Mantap ya. Kita jadi akustik. Nih. Langsung mau diapain? Oke, kita ke mess up dulu ya. Habis mess up baru kita latihan akustik. Aman. Aman ya? Cakep. Cek, kita coba akustik ya. Untuk masih silakan coba akustik sekarang. Nice, thank you. Ku yakin cinta tak akan berakhir. Namun takdir menuliskan kita harus berakhir. Segenap hatiku mengiringi dukaku yang kehilangan dirimu. Ku tak mampu untuk meredam. Ku tak